yaitu rumahnya Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menggolongkan kita termasuk orang-orang yang memakmurkan masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dalam sebuah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tabarani, man alifal masjid alifahullahu kama jaa fil hadis. Barang siapa yang mencintai masjid, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pun akan cinta kepada orang tersebut. Kalau orang sudah dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hakikatnya dia telah mendapatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man wajadallah wajada kulla syai'. Dan barang siapa yang telah mendapatkan Allah, maka segala sesuatu akan dia dapatkan. Karena segala sesuatu adalah miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surga miliknya Allah, neraka juga miliknya Allah. Kalau dia telah mendapatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan apa yang dia inginkan dan akan menghindarkan dari apa yang dia tidak kehendaki. Tetapi sebaliknya, kalau orang tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man faqadallah faqada kulla syai'. Barang siapa yang kehilangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan kehilangan segala-galanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap mengistiqomahkan kita di dalam memakmurkan masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah pada malam hari ini kita akan melanjutkan lagi pembahasan kita mengenai hadis-hadis mengenai stempel kenabian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ke-17, Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidzi rahmatullah alaihi bihi qala haddatsana Sa'id ibn Ya'qub at-Talqani haddatsana Ayyub ibn Jabir an Simak ibn Harbin an Jabir ibn Samurah qala. Dari Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu an, beliau berkata, ra'aitul khatam baina katifai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saya melihat stempel kenabian di antara kedua pundaknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buddatan hamra, seperti sepotong daging yang berwarna merah, misla baidatil hamamah, yang ukurannya seperti telur burung dara. Nah, jadi di antara pundaknya baginda Rasulullah SAW terdapat satu stempel yang menunjukkan beliau adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana diceritakan di dalam kitab-kitab terdahulu. Kemudian kita lanjutkan ke hadis yang nomor 18. Bi qala haddatsana Abu Mus'ab al-Madani haddatsana Yusuf ibn al-Majishun an abihi an Asim ibn Umar ibn Qatadah an jaddatihi Rumaisah qalat. Dari Asim bin Umar bin Qatadah, dari neneknya yang bernama Sayyidah Rumaisah binti Umar bin Hisham bin Abdul Muttalib. Beliau termasuk sahabiyahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya mendengar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walau asya'u, seandainya aku ingin an uqabbilal khatam, untuk mencium stempel alladzi baina katifaihi, yang ada di antara kedua pundak beliau, min qurbihi, saking dekatnya aku dengan beliau, la fa'altu, maka sungguh aku bisa mengerjakannya. Yaqulu li Sa'd bin Mu'adz yauma mata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda mengenai Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz ketika beliau meninggal dunia. Jadi Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz beliau adalah sahabat yang berasal dari golongan Ansor, orang asli Madinah. Beliau kepala suku dari keluarga Abdul Ashihal. Beliau termasuk pembesarnya sahabat Ansor. Beliau meninggal dunia syahid ketika
memerangi orang-orang Yahudi Bani Quraidah. Ceritanya ketika peperangan Khandaq, ketika pasukan sekutu menyerang Madinah, maka beliau terkena, tangan beliau yang di nadi darah ini terkena anak panah. Kemudian dicabut, diobati, sudah kering. Kemudian setelah itu terjadi peristiwa perjuangan untuk menaklukkan suku Quraidah, salah satu suku dari 3 suku Yahudi yang pernah bermukim di Madinah Al-Munawwarah, yang mana mereka berkhianat kepada Rasulullah SAW. Karena sebelum terjadi perang Khandaq telah terjadi perjanjian untuk saling membela antara orang-orang Islam dengan orang Yahudi. Ketika pasukan sekutu datang untuk menyerang Madinah, orang Yahudi yang berada di dalam bawah perjanjian dengan orang Islam tadi bukannya menolong orang Islam, tetapi mereka malah berkhianat dengan membantu pasukan sekutu. Akhirnya setelah pasukan sekutu tadi menyerah pulang karena merasa tidak mampu, karena Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada orang Islam, maka setelah itu orang Islam gantian menyerbu orang suku Yahudi Quraidah yang telah berkhianat kepada orang Islam. Nah, pas menyerbu orang-orang Yahudi ini, Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz dia berdoa, "Ya Allah, seandainya masih Engkau sisakan peperangan antara orang Islam dengan orang-orang Quraisy, maka hidupkan saya. Kalau sudah tidak ada peperangan lagi antara orang Islam dengan orang Quraisy, maka matikan saya." Maka luka beliau yang terkena panah tadi aslinya sudah kering, tiba-tiba terbuka lagi, akhirnya darah beliau keluar, dan beliau meninggal setelah beliau memberi hukuman bagi orang-orang Yahudi Bani Quraidah. Nah, ketika Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz meninggal dunia, maka baginda Rasulullah SAW beliau bersabda, "Ihtaza lahu arsyur rahman." Artinya Allah Subhanahu wa taala bergoncang karena meninggalnya Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz. Masya Allah, Pak. Artinya Allah Subhanahu wa taala sampai bergoncang saking mulianya beliau. Maka diceritakan dalam kitab Haidus Sahabah, ketika mayat beliau dipikul, maka terasa sangat ringan sekali, seolah-olah di dalam keranda itu enggak ada mayatnya. Masya Allah. Dan kita lanjutkan lagi, bihi qala haddatsana Ahmad ibnu Abda ad-Dabi wa Ali ibnu Hujrin wa ghairu wahid. Qalu haddatsana Isa ibnu Yunus an Umar ibni Abdullah maula Ghufrah. Qal haddatsani Ibrahim ibnu Muhammad min wuldi Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Qal, dari salah seorang putranya Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, beliau berkata, kana Aliyun radhiyallahu an idza wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali radhiyallahu an apabila beliau mensifati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadzakara al-hadis bitulihi. Wa qala, maka Sayyidina Ali akan mengatakan, baina katifaihi khatamun nubuwah, di antara kedua pundaknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat stempel kenabian, wa huwa khatamun nabiyyin, yaitu stempelnya para nabi. Bihi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar haddatsana Abu Asim haddatsana Zurah ibn Sabit qala haddatsani Ilba ibn Ahmar Ayashkuri qala haddatsani Abu Zaid Umar ibn Akhtab al-Ansari radhiyallahu anhu qala, dari Sayyidina Abu Zaid Umar bin Akhtab al-Ansari, beliau berkata, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada saya, ya Aba Zaid, wahai Abu Zaid, udunu minni, mendekatlah kepadaku, famsah zuhri, usaplah pundakku. Famasahtu zuhrahu, maka aku pun mengusap pundaknya baginda Rasulullah sallallahu, punggungnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fawaqa'at asabi'i 'alal khatam, maka jari-jariku terasa menyentuh pada stempel kenabian yang ada di antara kedua
pundaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, maka Syekh Ilba bin Ahmar al-Yashkuri beliau bertanya kepada Sayyidina Abu Zaid al-Ansari, wa mal khatam, apa yang dimaksud dengan stempel kenabian itu? Qal, maka Sayyidina Abu Zaid al-Ansari beliau menjawab, sya'aratun mujtami'at, kumpulan bulu-bulu. Jadi beliau mengatakan demikian, maksudnya mengatakan stempel kenabian itu kumpulan bulu-bulu karena beliau hanya dapat merasakan dengan rabaan tangan saja, tidak melihat dengan mata kepala. Jadi yang dikatakan hanya berdasar rabaan tangan beliau saja. Maksudnya beliau nggak tahu persis bentuknya stempel itu seperti apa, karena beliau nggak melihat dengan mata, hanya sekedar meraba. Jadi beliau mengatakan stempel kenabian itu hanya kumpulan bulu-bulu. Bi qala haddatsana Abu Ammar al-Husain ibnu Hurayth al-Huzai, haddatsana Ali ibn Husain ibn Waqid, haddatsani Abi, haddatsani Abdullah ibn Buraidah qala sami'tu Abi Buraidah yaqul, saya mendengar Sayyidina Abu Buraidah beliau berkata, Ja'a Salman al-Farisi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Salman al-Farisi telah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina qadimal Madinah, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru sampai ke Madinah. Bima idatin, dengan satu hidangan, alaiha rutabun, yang dalam hidangan tadi terdapat kurma. Fawada'aha baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Salman meletakkan maidah tadi di depannya ataupun di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ya Salman, ma hadza, wahai Salman, apa ini? Faqal, maka Sayyidina Salman beliau menjawab, shadaqatun 'alaika wa 'ala ashabika, ini adalah sedekah untuk engkau dan untuk sahabat-sahabat engkau. Faqal, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, irfa'ha, angkatlah hidangan itu. Fa inna la na'kulu sedekah, saya ataupun kami tidak memakan sedekah. Faqal, maka Sayyidina Abu Buraidah beliau mengatakan, farafa'aha, maka Sayyidina Salman pun mengangkat hidangan itu. Faja'al ghad bimislihi, kemudian besoknya lagi Sayyidina Salman membawa hidangan yang seumpama kemarin. Fawada'ahu baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau meletakkan hidangan tadi di depannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ma hadza ya Salman, wahai Salman, apa ini? Faqal, maka Sayyidina Salman beliau menjawab, hadiyatun laka, ini adalah hadiah untuk engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun beliau bersabda kepada para sahabatnya. Jadi Pak, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau itu tidak boleh memakan harta sedekah. Bukan hanya untuk beliau, bahkan keturunan beliau pun tidak boleh memakan harta sedekah, zakat dan yang sejenisnya. Kalau hadiah beliau boleh memakannya. Dalam kitab Hayatus Sahabat diceritakan suatu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan bersama dengan cucu beliau Sayyidina Husain. Ketika di jalan, Sayyidina Husain menemukan satu buah kurma, satu butir buah kurma. Maka Sayyidina Husain memakan kurma tadi. Maka oleh baginda Rasulullah SAW, tangan beliau dimasukkan ke mulut Sayyidina Husain, kemudian beliau ambil buah kurma tersebut. Beliau ambil kurma yang sudah dimakan Sayyidina Husain. Karena baginda Rasulullah SAW beliau takut
kalau itu kurma harta sedekah. Beliau takut kalau itu kurma harta sedekah, karena memang harta sedekah tidak diperbolehkan untuk beliau dan keluarga beliau. Kalau hadiah boleh. Kalau hadiah boleh. Ubsutu. Rasulullah SAW bersabda, hidangkanlah. Summa nadhara ilal khatam ala dhahri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidina Salman radhiyallahu an, beliau melihat stempel kenabian pada punggungnya atau pada punggungnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa amana bihi. Maka Sayyidina Salman pun beriman dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aslinya Pak, Sayyidina Salman Al-Farisi, beliau datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niatnya tuh ingin mengetes. Ini benar enggak sih kalau beliau itu memang seorang rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Karena sebelum memeluk Islam, Sayyidina Salman Al-Farisi, beliau adalah seorang pemeluk agama Nasrani. Yang mana di dalam kitabnya telah disebutkan ciri-ciri Rasul akhir zaman, ciri-ciri Nabi akhir zaman. Di antara ciri-ciri Nabi akhir zaman, dia tidak makan harta sedekah, tetapi makan hadiah. Maka pada hari pertama ketika baginda Rasulullah SAW datang di Madinah, maka Sayyidina Salman membawa satu hidangan untuk sedekah. Beliau mengatakan sedekah. Niat beliau itu memang untuk mengetes, ini benar enggak sih ini Nabi akhir zaman. Ternyata memang baginda Rasulullah mengatakan atau bersabda, angkatlah hidangan ini, kami enggak makan sedekah. Oh, ciri-cirinya sama seperti yang diterangkan dalam kitab Injil. Kemudian besoknya lagi beliau membawa hidangan lagi, tetapi dengan sebagai hadiah. Dan ternyata baginda Rasulullah SAW pun mau memakan hidangan tersebut. Kemudian di dalam kitab sebelum beliau masuk Islam juga diterangkan di antara ciri-ciri Nabi akhir zaman, di antara kedua bahunya ataupun pundaknya terdapat stempel kenabian. Maka ketika beliau datang, beliau mengamati punggungnya baginda Rasulullah SAW. Ternyata di punggungnya baginda Rasulullah SAW ada stempelnya. Maka setelah sempurnalah ciri-ciri yang disebutkan dalam kitab terdahulu mengenai baginda Rasulullah SAW, akhirnya pun beliau beriman kepada Rasulullah SAW. Wa kana al-yahud, ketika itu Sayyidina Salman Al-Farisi adalah seorang budak miliknya orang Yahudi. Jadi Pak, Sayyidina Salman Al-Farisi itu aslinya beliau telah masuk Islam awal-awal baginda Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Hanya saja beliau tidak ikut perjuangan Badar dan Uhud karena status beliau ketika itu sebagai budak. Status beliaulah yang menghalangi beliau untuk ikut di dalam perjuangan Badar dan Uhud. Baru di perjuangan Khandaq beliau ikut berjuang bersama Rasulullah dan para sahabat yang lain. Karena ketika itu status beliau sudah berubah. Yang sebelumnya budak, ketika itu beliau telah merdeka. Fashtarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membeli Sayyidina Salman bikadza wa kadza dirhaman, dengan beberapa dirham ala ayat risa lahum nakhlan fayamala Salman fihi hatta tut'ima. Dan di antara tebusan yang harus dibayarkan Rasulullah untuk membebaskan Sayyidina Salman, selain membayar dirham, juga diminta untuk menanam kurma. Dan Sayyidina Salman juga ikut menanam kurma di dalamnya, sehingga kurma tersebut pun berbuah. Faqarasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nahil illa nakhlatan wahidah. Dan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ikut menanam beberapa kurma, kecuali satu batang pohon kurma qarasaha Umar radhiyallahu anhu, yang Sayyidina Umar menanamnya.
fahmilatin nakhlu min amiha. Maka kurma yang ditanam oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi tumbuh dengan subur. Walam tahmil nakhlatun, hanya ada satu pohon kurma yang mati. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, "Ma sya'nu hadhihi nahlah?" Ada apa dengan kurma ini? Kok enggak tumbuh seperti yang lain? Faqala Umar, maka Sayyidina Umar beliau menjawab, "Ya Rasulullah, ana gharastuha." Kurma yang mati ini saya yang menanam, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fanaza'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mencabut kurma yang mati tersebut. Faqarasaha, kemudian beliau tanam sendiri. Fahmilat min amiya, maka kurma tadi pun tumbuh dengan subur. Dalam riwayat yang lain, tebusan yang harus dibayar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membebaskan Sayyidina Salman dari perbudakan adalah berupa menanam kurang lebih 300 pohon kurma. Mahal Pak ya, 300 pohon kurma itu mungkin ada 1 hektar Pak ya. Kalau satu pohon jaraknya 5 meter kali 5 meter, mungkin 1 hektar ada 300-an. Plus 40 ukiyah emas. Jadi 1 ukiyah itu kurang lebih 40 dirham. Berarti 40 ukiyah kali 40 dirham kurang lebih 1.600 dirham. 1 dirham kalau dirupiahkan, kemungkinan kalau waktu tahun 2018 kemarin 70.000. 1 dirham itu 70.000. Berarti 1.600 kali 70.000 kurang lebih 112 juta. Jadi harga tebusan Sayyidina Salman itu 300 pohon kurma plus 112 juta. Mahal Pak ya. Mahal Pak, bisa beli mobil Pak. Bisa beli mobil. 300 pohon kurma itu banyak tuh Pak, Masya Allah tuh. Kalau dijual itu berapa M dapatnya dari 300 pohon kurma. Mahal. Jadi zaman dulu tuh budak itu seperti barang Pak, manusia tapi statusnya seperti barang. Boleh diperjualbelikan. Insyaallah. Hina sekali Pak, budak itu hina. Jangankan harta, tubuh loh, bukan miliknya dia. Tubuh itu miliknya tuannya, miliknya tuannya. Kalau tuannya nyuruh kerja ya kerja, nggak boleh berhenti. Masya Allah. Maka alhamdulillah Pak, kita sekarang hidup di zaman yang bebas dari perbudakan. Kalau zaman dulu kita utang nggak mau bayar bisa jadikan budak ya, Masya Allah. La wala wala quwata. Sayyidina Salman termasuk sahabat yang umurnya panjang Pak. Ada yang mengatakan umurnya 300 tahun. 300 tahun. Beliau oleh Rasulullah SAW dipersaudarakan dengan Abu Darda kalau nggak salah, dengan Abu Darda atau dengan Abu Hurairah, lupa saya Pak. Suatu ketika Sayyidina Salman mengutus saudaranya beliau tadi, saudara se-Islam maksudnya. Ketika Rasulullah datang hijrah dari Mekah ke Madinah, maka beliau mempersaudarakan antara orang Muhajirin dan orang Ansar. Di antara yang dipersaudarakan Sayyidina Salman kalau enggak salah dengan Sayyidina Abu Darda atau Abu Hurairah. Suatu ketika beliau meminta, tolong lamarkan si fulanah untuk saya. Maka datanglah Abu Darda atau Abu Hurairah datang melamarkan untuk Sayyidina Salman. Tetapi apa jawaban si wanita Pak? Kalau dengan Salman saya nggak mau, tapi kalau dengan kamu saya mau. Akhirnya yang diutus untuk melamarkan tadi malah menikah dengan si fulanah tadi. Maka setelah menikah, pulanglah beliau tuh yang diutus oleh Sayyidina Salman. Gimana hasilnya? Si fulanah nggak mau, dia maunya sama saya, maka saya nikah sama dia. Masya Allah. Kalau kita mungkin sakit hati Pak ya, tapi kalau Sayyidina Salman, Masya Allah, saya salah, saya masa mau mengambil jodoh kamu untuk saya. Malah jawabannya beliau seperti itu. Masya Allah, ternyata dia jodoh kamu. Saya minta maaf, saya nggak mau ngambil jodoh kamu. Kalau kita marah-marah Pak, kamu nikung saya pula, saya suruh jadi melamarkan malah kau Pak yang ngaku. Masya Allah. Masya Allah. Dan beliau ini mempunyai jasa Pak di dalam Islam, yaitu atas usulan beliau lah akhirnya
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat menggali parit yang dijadikan benteng ketika terjadi penyerangan pasukan sekutu di kota Madinah. Sehingga perang tersebut masyhur disebut dengan perang Khandaq, perang parit. Itu atas usulnya Sayyidina Salman Al-Farisi. Akhirnya asbab ada parit yang lebar, akhirnya pasukan sekutu Quraisy datang, sulit mau menyerang. Mau menyerang masuk ke Madinah itu sulit. Akhirnya mereka menyerang hanya dengan lemparan tombak ataupun anak panah saja. Insyaallah. Bihi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar haddatsana Bishr ibn al-Waddah haddatsana Abu Akil ad-Dawraqi an Abi Nadrah qala sa'altu Aba Sa'id al-Khudri. Saya bertanya kepada Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri an khatami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai stempel kenabiannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni khataman nubuwah. Faqal, maka Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri beliau menjawab, kana fi dhahrihi, stempel kenabian tersebut terletak di punggungnya Nabi, bad'atun nashizatun, bentuknya seperti daging yang menyembul. Bihi qala haddatsana Abul Ash'ath Ahmad ibn al-Miqdam al-Ijli al-Basri akhbarana Hamad ibn Zaid an Asim al-Ahwal an Abdullah bin Sarjis radhiyallahu anhu qala. Di Sayyidina Abdullah bin Sarjis, beliau termasuk sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mukim di kota Basrah. Sekarang termasuk daerah negeri Irak. Sayyidina Abdullah bin Sarjis beliau berkata, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi nasin min ashabihi. Ketika itu beliau sedang duduk di antara sahabatnya. Fadurtu hakadha, maka aku memutar demikian rupa min khalfihi, di belakangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'arafa alladzi uridu, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengerti apa yang aku inginkan. Fa'alqa ar-rida'a an dhuhrihi, maka beliau pun melepaskan rida dari punggungnya. Jadi dari hadis ini kita bisa mengambil faedah bahwasanya rida itu termasuk sunnahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dinamakan rida itu apa, Pak? Rida ini seperti yang saya pakai ya, Pak. Tapi enggak sama persis, Pak ya. Hanya ini namanya rida. Kalau yang beliau pakai itu namanya imamah. Ini namanya rida. Nah, adapun cara memakainya ada beberapa cara. Ini namanya rida. Rida termasuk sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah beliau pakai. Adapun cara memakainya ada beberapa cara. Yang pertama seperti ini, Pak. Yang pertama seperti ini. Yang kedua seperti ini. Tapi kalau seperti ini enggak boleh. Karena menyerupai pendeta Kristen yang menyertai seperti orang-orang Kristen. Orang Kristen itu seperti ini, Pak. Cuman dia kain kan, lurus agak panjang gitu, ya Pak. Nah, kalau seperti ini dalam kitab itu enggak boleh, karena menyerupai orang kafir. Kemudian yang selanjutnya seperti ini. Wah, seperti ini. Nah, kalau yang dipakai Rasulullah itu bentuknya seperti ini. Seperti yang kita lihat di gambarnya Abuya Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki. Beliau biasa memakai rida seperti ini. Nah, kalau Rasulullah makainya seperti ini. Nah, kalau bisa mengamalkan silahkan diamalkan, Pak. Sekali-sekali enggak apa-apa. Wah, kamu nih ngamalkan kayak ulama ya. Walaupun saya bukan ulama, saya mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan sebab mengikuti Rasulullah, beliau memberi syafaat saya, kemudian saya dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fara'aitu mawdi'al khatam ala katifaihi mislal jumu'. Maka aku melihat tempatnya stempel kenabian tersebut pada bahunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukurannya segenggaman. Haulaha hilanun ka'annaha thalilun. Di sekitar stempel kenabian tadi
ada tahi lalat yang seolah-olah seperti jerawat. Faraja'tu hatta istakbaltuhu. Maka sebelum aku kembali ke kampungku, maka aku meminta untuk menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu, kemudian aku berkata, "Ghafarallahu laka ya Rasulullah." Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni engkau wahai Rasulullah. Faqal, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, "Walaka," dan juga untukmu. Faqala al-qaum, maka para sahabat pun bertanya, "Istaghfara laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memintakan ampun untukmu. Faqal, maka Sayyidina Abdullah bin Sadis beliau menjawab, "Na'am ya walakum," dan juga untuk kalian. Summa tala hadhil ayah, kemudian beliau membaca ayat ini, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat, dan mintalah ampun untuk dosamu dan dosa orang-orang iman laki-laki dan orang iman perempuan. Surat Muhammad ayat 19. Cukup ya Pak, insyaallah ya, biar kita bisa sholat sunnah qobliyah dan sholat sunnah qobliyah, sholat sunnah ba'diyah maghrib dan sholat sunnah awabim. Insyaallah Pak ya, mudah-mudahan kita bisa mengambil faedah dan pelajaran. Mudah-mudahan dengan sebab kita membaca kitab Syama'il Muhammadiyah, semakin mempertebal rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan orang kalau cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana dalam hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ma'aman ahabba au kama jaa fil hadis. Seseorang akan bersama dengan yang dia cintai, dan tempatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu di surga. Mudah-mudahan dengan sebab kita cinta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya. Cinta itu sepertinya remeh Pak, tetapi cinta kalau kepada orang yang benar, orang yang soleh, orang-orang yang baik, maka cinta tersebut akan membawa kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.